Und die brauchen mer. Moment, die haben mer, wo haben mer denn die wieder braucht? Da drin halt. So, gelangt. Das heißt, wir müssen wahrscheinlich das Ding da hinten zusammensetzen. Genau. Die Dinge müssen wir so hinordnen, dass es übereinstimmt. Na, das kann ja wieder heiter werden. Die kann weg da. Ach so. Und die kann ich wie hochstapeln? Ach so, die kann ich stapeln, wie ich mag. Ach so, jetzt is ein Haufen voll. Gut zu wissen. Und da haben wir scheinbar Anhaltspunkte. Aha. Das gehört da schon mit da her. Das gehört dann da her. Könnte im Moment gar nicht mal so schwer sein. Glaub ich zumindest. Geht das da her? Ich weiß nicht. Das stimmt nicht. Ich glaub, das is. Wo sind denn die leeren Dinger da für Dinger? Ich hab doch keine Ahnung. Jetzt tu ich mal, pass auf. Wo stapeln die die hin? Was is das für ein Ding? Ah, das geht dafür. Pass auf. Das Eck mal freiräumen. Na, halt, was is denn das? Können wir die Dinger dran, nicht, oder? Was? Wo kommt denn das hin? Moment, da mal auf Seiten. Was sind das für leere Dinger da? Können die da dazu, oder? Ah, da is das Eck. Das Eck gehört doch da unten hin. Oder? Halt, Moment, da liegt noch was. Na. Was? Ich glaub, das is doch nicht so einfach, wie ich gemeint hab. Was is das da? Was is das für ein Ding? Das is Fuß. Ach, der gehört da unten hin. Das stimmt doch gar nicht, oder? Irgendwas funktioniert da nicht. Was is das? Was? Wo gehört denn das Ding hin? Gehört das vielleicht da her? Ja, das kann auch heiter werden. Moment. Ich weiß schon, was ich mach. Und zwar komplett verkehrt. Wo muss denn von dem Ding der Kopf hin? Gehört der da her? Das mein ich, kann's sein, oder? Dass der Kopf da hergehört. Ach so geht das. Ich wollt's immer so rumbauen. Kein Wunder, dass es nicht hinhaut. Pass auf, dann gehört der Fuß da her. Jetzt muss ich mich kurz einmal orientieren. Oder? Ah, jetzt. Das Ding gehört da hinten. Das da gehört da her. Des do mol stimmt. Jetzt hammer den Arm. Der muss ja dann, do mer mol uff d'Seite. Der muss dann net do hie. Oder? Was? Wo geht dann der hie? Stimmt doch gar net, oder? Des stimmt aa net. Also irgendwie blick ich do net durch. Warum passt des Ding net? Des kann ich doch do unne gar net hie, oder? Irgendwie funktioniert des net ganz, wie ich moan. Des Ding do, des gheert doch bestimmt uff d'Seite nochmol. Pass uff. Do her, oder? Aa net. Warum net? Des ergibt doch gar keen Sinn, oder? Was sagt er uns denn? Ja, wir müssen das Ding so ordnen, dass das mit dem Bild übereinstimmt. Aber irgendwas stimmt do gar net überein. Muss ich nochmol neu mache. Es haut do irgendwas net hie. Ich weiß noch net mol, in was für Richtung ich des ausrichten muss. Was sagt er? Was is do drunter? Do is der Kopf wieder. Ja, der Kopf gheert doch logischerweise in die Mitte, oder? Is er do aa in der Mitte? Und außen rundum der Ring. Logischerweise. Aha. Jetzt hammer doch do. Gingen die Dinger do ums Eck, oder wie? Do hammer wieder so e Eck. Ah, jetzt. Seht des? Des war do sunscht zu leicht gewesen. Do is aa so e Ding, des brauche mer aa noch. Was is des do? Des gheert weg, des brauche mer awwer noch. Wo tun mer denn des hie? Do her. Des brauche mer aa noch. Des do brauche mer nimmer. Des tun mer mol do hie. Pass uff, was hammer do? Des Teil. Des gheert do her, des stimmt. Hoff ich zumindest. Dann gheert des do. Wo gheert des wieder hie? Was? Is des sicher, dass der Kopf do hiegheert? Bin ich mer gar nimmer so sicher. Es is verwirrend. Ich hab nämlich keine Ahnung, wie des. Was? Ach so. Weil des stimmt ja mit dem Winkel gar net überein. Wo gheert dann des hie? Des Ding do. Des gheert doch. Die Dinger mal weg da. Das stimmt doch wieder hinten und vorne überein. Brauchen wir das Ding noch? Das brauchen wir nicht, aber das da hinten gehört auch noch was hin, oder? Aber was? Ich glaub fast, dass wir da wieder auflösen müssen. Ich hab da keine Ahnung. Wir müssen nämlich um die Ecken oba denken. Moment. Also ich kenn wieder nicht hin. Aber Moment. Jetzt stimmt das, oder? Der Kopf gehört doch da her, oder? Der kann doch gar nicht anders woanders. Der kann doch gar nicht woanders hiegehören. Moment. Moment, noch das Lasting. Ah, jetzt hat's. Jetzt kommen wir der Sache auf die Spur. Wir müssen die laan Dinger müssen wir unten rein tun. Jetzt kommt das hin. Das ist natürlich jetzt logisch. Ja, tut mir leid, dass es ein bissel länger dauert, aber es wird. Es wird schon. Zeigt das? Der Fuß geht da her. Jetzt pass auf. Was ist das für ein Arm? Wo geht der hin? Ich tu nochmal auf Seiten. Wo geht der hin? Geht da nicht hin. Der geht da nicht hin. Das sind nur so laare Dinger. Was ist das für ein Ding? Leer. Da haben wir noch ein Eck. Pass auf, das tun wir auf Seiten. Das ist leer. Da haben wir schon mal so einen Kreis. Jetzt brauchen wir noch so einen Kreis. Oder? Hab ich gar nicht mehr. Das geht da her. Ach, da unten ist er. Der geht nämlich da her. Dann tun wir so ein laas hin. Das ist dann da hin. Aber das stimmt nicht. So stimmt's. Jetzt hab ich den Schmarrn noch. Das stimmt nicht, oder? Ich weiß nicht, wo der Arm hingehört. Wo gehört der Arm hin? Andersrum vielleicht. Na. Oder doch wieder her. Oder nicht? Was hat der für komische Arm? So stimmt der nicht. Ich bin mir nicht ganz schlüssig, wie der Arm hingehört. Der gehört doch irgendwie. Gehört vielleicht da was drunter? Schon, oder? Jetzt. Vielleicht. Na, hinten un vorn nix. Jetzt, wenn ich da was drunter tu, dann passt der Winkel nimmer, also vom Kreis her. Der gehört schon so. Aber da gehört was drunter. Irgendwie. Oder? Da gehört uns irgendwie. Jetzt. Aber irgendwo stimmt wieder nix. Irgendwo stimmt nix. Das geht da hin. Aber ich kann doch nicht noch höher. Halt, wo ist der Kopf? Da ist er. Jetzt geht aber das. Ah, wieder nicht. Ja, ihr seht schon, das zieht sich ganz schön dahin. Stimmt doch so, oder? Oder stimmt nicht? Stimmt nicht, oder? Der ist nicht rund. Aber mir fehlt doch was. Ja, auf jeden Fall muss ich, glaub ich, aufgeben. Ungefähr weiß ich, wie's geht. Aber ich hab keine Ahnung, was ich noch machen muss. Pass auf, machen wir mal. Also ungefähr, wir haben's ja schon fast gehabt. Was haben die da? Ein Tiger? Pass auf. Weg. Da haben wir, was haben wir denn da schon? Aha. Klingt nach einem Racheakt. Ein Frosch natürlich. Weiße Farbe. Und ein Kelch. Bronzekelch. Ah, der gehört doch, pass auf.